Hai, phung kaham, norok jotono ang tini ani channel o lamsogo. Norok ani video nai tongdi, tini o ang miya o chwng Shillong ni phailaimani, tini khai nogo phai sok paikha. Hingke tabuk hingke naidi muya bai mikhumu andul ang no songnai, tini o ang nogo phaimani ba song chariya balok kha, hingke tini khe ang muya bai mikhumu andul khlaiwi song charnai kothok khlai eko nai tongdi. Nono chaphuru bo phunuknai nai tongdi. Mikhumu bai muya taklani masa kho, tini nogo no masa sinai hinwi ang kha khaikha. Nogo phaimani le 20 taka busu mikhumu kai, muya hingka hingke 30 taka busu. Ta hingke mikhumu bai muya helogwi tongo ang. Asuk de. Hi, my everyone. Naidi ani channel o norok nai tongdi. Tabuk hingke o jaga hingke tha bwtwi khlai song tongo ang khe. Hingke ani yong hingke toktwi baja khlaijak eko naidi. Bo hingke ang khlainai yong toktwi baja hinwi khlai tongo. O, abo hingke ani bwsajwk. Ani yong khai khar thangkha eko. Borok khe lachijago, borok se YouTuber wngnai phu naidi, hai khe se kharo. Nini toktwi khamnai khe yo? Toktwi khamnai khe tini o le tha bai wngko mikhumu bwtwi khlaimani belai khe thoknai. Nogo phaimani tini belai khe ani bagwi lab wngsukha. Di borok hingke muya, mikhumu, sapule andul chajak, tabuk khe tha naidi bo tha se bwtwi khlai tongo. Wow, tini khe chasuknai. Sabo nwng de tha thokjakya yong, tha mui nwng de thokjakya? Ang. Sabo nwng de? Ang khe thokjak, ang tini chanai noksa khan rohodo tini. Tini khe tha bwtwi. Wngkha oro o khundru pui kwtal bo rijak naidi, khundru pui kwtal ri bwtwi songmani ang song tongo. Karai khamnai khe bwle yo. Karai nok dingke off khlai khe da. Off khlai khe da. Iko nahadi, ani bwsajwk. Bo hingke ani ayang bwrwi. Yago hingke ani bwprangchwk ri bwthai sai tongo naidi. Sak kok se. Wngkha Agartala ni mwnai bai. Mo hingke ani bwprangchwk ri bwthai sai tongo naidi. Bo hingke ri taknani hingke belai expert si ri tak kwrwng. Ang khe sele khai thangkha, ri rok tak se man glak kha. Khub kwrwi ta haini bagwi no. Obo hingke ani ma kuaisa nai tong. Ee, yang khe ani bwsai kwlwi bamjak. Oro hingke ani babu thui tongo di, ani bwkra ta bo khe. Dito song phai pailai oro se borok mai chai thanglai bai ya. Hai, tabuk hingke mai cha rwsinai. Mai khol tongo ang khe tabuk. Mai chana phaiba de. Tharuk bai mang kura kura khai ridi. Mai de kulok no. Tei ni aro le mai bangkha ta. Mo da? Bono kisa rikhe no. Rikhe khaikhe mo. Off khaisinai. Come and look enough for that food. What a beautiful vlogging happening. Mikhumu mui songkha. Mikhumu mui aswk kothok da. Kwswm khe kwswm chanai. At your plate, not are giving food, bring. Koijono piyang lekha lama chwng koijono? Tinta, charta, pasta, soita, satta. Sat. How much people we are? Tabuk khe mai chalai sinai chwng. Piyang pasta siko puma. Tin, char, pas, soi, sat. Omo kaisa khuriya gan banta. Aboni thani twi twi. Kai khudo bai yong mai. Kaisa kuloge bani banta phai kota. Mui bo bai mano. Hwnkhe tamo mai khlai kaya kho. Omo kaisa khuriya kotor tok twi khurna khran ta khai khai. Koni lama ri. Ang piyang malik ba ta mo kaisa thangkhe tei kaitham bar kaitham chada mo khani bata ba. Ni mairang ka o mairang ka mairang kwbangma se. Kao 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 mai khuje ni so. Wngkha mo kha ani ta. Mo kha ani bwsajwk ma ma jaga ang sanan. Wngkha borsana ba budung ding kha. Kisa di je ma si tak sa hen sa ma sa ro sa si to ke. Ma kha tang se himba tabo. Sida ang tam. Thang se nang ma kha. Ha? Nang ta ma tukra kaini se tok se. Boko baba nang borsana ba dai di papa choose khai di. Jesa ja phano. Hwnkhe ang oro chakha hwnkhe ang piyang. Mai khe da. Bo suri tong khna. Mai chanani, thunani, light off khainani, hwnkhe bo suri. Malami chalai tongo. Mui riri. Hwnkhe, nini khe, nungmani hati. Ang mai kwchwng. Mo, mo mani. Ano mai kwchwng rwdi. Nwng da mai kwchwng chanai? Bagwi chalai di hwnkhe. Hwnkhe John kisa na de. Oro, oro bango, ni nanan mo mai. John kisa na de. Ano ride hi John kisa ano mai kwchwng riwo. Oro nang hadi. Mai oro nang hasi ni nanan. Ni ate khadi nwng mai nai phasi di jong hwnkhe. Pura bo giban mui jono kaisa kaini. Tam pino mai khul phesa. Omo mani maya da. Oma jotono bak lagina kho to. Bak lagina kho jotono ulo o rinai. Sab thasaya. Ang durba sumkhana ta. Tin sai mokhe di bono chai khe bai khamu. Tui hai di. Aon ro hinkhe di borok thangma ta. Mo sum kahim lasa mo muya bai wngkha sungmani. Kusum bahai wngkha hamlasa. Eng ni yong ni aron bo mai. Ni mai kisa na de wngkha ano mai. Chana sano hwnkha. Tong sto. Kada kakha. Takha buichana jora khe bachakha. Doro hosidi. Tokti seklai tongkha. Sumkha mago. Sumkha bo ta chasini hinkhe. Baba. Tabuk hinkhe chwng mai chalai sinai hinkhe.